Ntawm no na, ntawm no yog kuv niam cov tshuaj na. Kuv niam kuj yog ib tug kws muab tshuaj thiab. Cov no yog tshuaj yuag na, cov no yog tshuaj yuag. Leej twg rog rog ces cov no rhaub haus na. Cov no rhaub haus ces ua rau yus yuag na. Es tseem ceeb ces yog cov kwv tij neej tsa nyob rau sab Amelikas na, cov kwv tij neej tsa nyob rau sab Amelikas los yog nyob rau txawv teb chaws tseem ceeb ces lawv pais nyob tau zoo noj tau zoo hnav, noj qab hnav zoo ces lawv cov neeg rog yog cov coob na, cov neeg rog cov coob thiab tej zaum lawv muaj hnub nyoog zog ces lawv yuav rog na, cov hluas ces tsis tshua rog na, tab sis yog cov laus zog pais ces lawv cov rog yog cov ntau na, cov rog yog cov ntau ces cov no yog tshuaj yuag na, tshuaj yuag es kuv niam yuav npaj xa mus Amelikas na cov no na. Cov no ces uas Hmoob Amelikas twb los coos tas na, Hmoob Amelikas twb coos tas ces cov no yuav ziab kom qhuav ces cov no xa yuav npaj xa mus Amelikas na cov no na. Cov no Hmoob Amelikas coos tas cov no muaj tswm na. Cov no yog tshuaj yuag na, tshuaj yuag na, tub ntaus yog cov neeg rog es haus ces muab rhaub dej haus ces ua rau yus yuag tuaj na. Ho cov pem no yog luam lawv zoov na, cov puag pem kiag yog luam lawv zoov na. Ho cov no yog tshuaj mob ntshav siab na, cov no tshuaj mob ntshav siab. Cov pawg me no yog tshuaj zoo qhov noj ntshav na. Ho pawg no yog tshuaj zoo qhov muag pom kev na, leej twg qhov muag tsis tshua pom kev cov laus na, ces haus kom qhov muag pom kev zoo tuaj na cov no na. Cov no cas nws ho ua tej lub tej lub no yog cas ne? Nws ua tej tsob tej lub tej lub yam li lub zes kab na. Nws ua zoo los xab li lub zes kab tsawv na, tej tsob tej tsob zoo li lub zes kab tsawv. Ho cov no zoo qhov noj ntshav no ces cov no ho txaij txaij no cov no. Ho cov tom no yog tshuaj uas tshuaj dab tsi ne tsis nco qab zoo ne. Cov tom no zoo li yog tshuaj zoo raum na, raum muaj dej na. Cov tom no tshuaj zoo raum muaj dej na. Ces tag nrho cov tshuaj no ces yeej yog npaj xa mus Amelikas tag nrho xwb os. Cov no yeej npaj xa Amelikas tag nrho xwb na, tag cov no na. Tseem tshuav ib co nram no thiab. Tshuav ib co nram no thiab na. Tshuav ib co no thiab. Peb hnab plaub hnab nkaus los yog tsib hnab nkaus yog. Tag nrho cov hnab no ces yog tag nrho ne. Tag nrho cov hnab ces yog tag nrho ne. Cov no tshuaj tsi? Cov no tshuaj zoo kab phaub thiab zoo txiv neej muaj zog os. Cov no tshuaj zoo txiv neej muaj zog thiab os. Tshuaj muaj zog ne, tshuaj txiv neej muaj zog ne. Cov no cag dawb, cov no cag dub os. Ho cov no cov uas zoo mob xib na. Cov no cov mob xib na, leej twg pheej mob xib qwb tej na, mob xib qwb tej, los yog lawv xib nab li uas yus nyuaj siab es cia mob taub hau qhuav na. Mob xib mob taub hau qhuav na. Ces cov no xa Meskas tag nrho na. Cov no ces yeej npaj xa Meskas tag nrho xwb. Cov no ces yog mob tsuas na. Mob tsuas nroj na cov no. Cov no yog tshuaj qhuav dab. Tshuaj qhuav dab. Cov saum no yog mob tsuas ntoo, mob tsuas ntoo yog neb de nplooj los? Cov no kuj yog tshuaj, cov no kuj yog tshuaj. Mob tsuas ntoo no zoo dab tsi na? Mob tsuas ntoo ces zoo tsev nyuam thiab zoo cov neeg uas mob kab phaub los mob duav los, ces no mob COVID los. Cov mob tsuas hmab cov no na, cov mob tsuas hmab no mas dev txhia. Zoo mob tsev nyuam thiab, mob tsev nyuam thiab lawv kuj kab phaub thiab, zoo uas phiv qoob thiab, phiv qoob thiab uas dab thiab. Dev txhia lawv kuj coj los ua tshuaj ntis dab na cov no, cov tshuaj mob tsuas hmab na. Cov no yog mob tsuas ntoo. Cov no yog Hmoob Meskas yeej coos tas. Meskas yeej coos tas na, yeej coos tas ces cov no ces ces Meskas yeej coos tas ces kuv niam niaj hnub muab tshuaj xa no xwb na, kuv niam tsis ua dab tsi na. Tsis ua dab tsi, niaj hnub lov tshuaj xa mus Meskas na. Ces yog leej twg nyob deb nyob ze los xij yog xav tau tshuaj, xav toob kas hom tshuaj dab tsi na, Tshuaj no mas tub ntaus mas, tub ntaus mas yog yus muab es yus hais tias zoo zoo li no li no no mas ib txhia lawv haus kuj ntxim ib txhia haus kuj tsis ntxim ces lawv kuj tsis tshua ntseeg yom. Tab sis mas tub ntaus yog leej twg nyob sab ub los yog nyob deb nyob ze xwb es nws hais tias kuv xav tau hom tshuaj no tab sis mas kuv teb chaws ho tsis muaj na yom, los yog tias kuv ho tsis khoom pais muab na yom, no ces hu tuaj rau kuv niam, kuv niam mam pais muab xa tuaj rau nej na, los yog hais tias sau ntawv hauv kuv tus YouTube mas sau ntawv rau hauv, muab xov tooj rau hauv ces mam hu nej na. Muab xov tooj rau hauv ces peb mam tiv tauj nej tom qab. Yog leej twg uas xav tau hom tshuaj twg es nws tsis khoom pais muab na thiab nws teb chaws tsis muaj na ces ib yam puas tas kuv hais ntawd na, ces kuv niam muab tau tuaj rau nej na. Qhia los xwb ces kuv niam muab tau tuaj rau nej na. Kuv yog ib tug neeg uas kuv yuav txiv kuv tsis muaj me nyuam es kuv thov kwv tshuaj ces kuv paub tshuaj cov neeg tsis muaj me nyuam tib si na. Ho tsis tas li los kuv kuj ua neeb ua yaig kuj zoo, kuj yog ib tug txiv neeb thiab na. Qhov no na, kuv niam ces niaj hnub ua neeb xwb na, ib tsis ua kiag los twb peb hnub plaub hnub twb ua ib zaug na. Qhov tsis ua kiag. Cov no qav ntsuab, qav ntsuab lawv nyiam coj mus nti dab los. Cov no ces qav ntsuab nti dab es nws nyob puag saum tej ntsis ntoo xwb na, cov no thiab nyob saum tej nplooj ntoo na. Cov no ces sab tes, cov no ces sab tes nws ua ib yam li sab taw os na, sab tes ua yam taw os ces nws dhia mus qhov twg ces nplaum nkaus nplaum nkaus xwb na, ces cov no yog qav nplooj nyob saum nplooj xyoob nplooj ntoo xwb na. Cov no qav nplooj xwb. Cov qav uas lawv qhuas qhuas hais tias zoo tshuaj zoo nti dab, tub ntaus yog nti dab thiab uas ib ces nti dab na, ob tuaj ces kuv qhia kom tas nej na, ib ces nti dab, ob tuaj ces nti uas peb Hmoob hais tias kev siv siab yom, kev siv siab nyuam tus yaj hais tias kev tso dab pom los yog kev tso ib yam li uas qe zeb los tej ntawd na yom, tso dab los yog tso dab tom lauj, los yog tias tso nyuj ciab npas fa tej lauj, los yog tso qe zeb tej, tso qe hlau tej lauj, tso khoom tej lauj no na, ces cov no los nti tau cov ntawd na. Twb toob kas ntiav hu tuaj kuv niam los yeej tau thiab. Tub ntaus mas kev nyob rau sab ub mas tsis tshua muaj lawm na, los yog nyob txawv teb chaws tsis tshua muaj na. Tab sis peb cov Hmoob Nplog na, peb cov Hmoob Nplog es leej twg nyiam mus nyob rau uas yav qab teb na, yav qab teb na, tub ntaus yav qab teb na. Ces yav qab teb no mas nyiam muaj, tseem nyiam muaj cov neeg uas thwm tej kev cai, tso qe zeb tej, tso nyuj ciab npas fa tej ntawd na. Ces yog leej twg nyob rau yav qab teb es yuav pais ua hauj lwm ua laj ua kam tej li khwv nyiaj khwv txiaj tej es ntxim li uas yuav muaj ib tug nyiam yus los tej zaum yuav muaj 10 leej nyiam yus los yuav muaj ib tug ntxub yus na. 10 tus nyiam los yuav muaj ib tug ntxub yus ces cov qav na, cov qav no yog cov yuav tiv thaiv yus na, cov qav cov yuav tiv thaiv na. Lawv hais mas tiv thaiv uas dab tsog thiab uas dab poj ntxoog no yom, dab tsog thiab dab poj ntxoog no yom, tab sis mas ib qho ntxiv thiab, ib qho ntxiv ces tub ntaus ntawm tus qav no thaiv tau ces yog nyuj ciab npas fa thiab na, nyuj ciab npas fa tej los yog tias kev siv siab no na, kev siv siab na. Ces tus qav no yog ib tug uas tiv thaiv tau kev siv siab zoo thiab, ces leej twg mus muaj tej qho xiaj no ces nrhiav cov qav na, yog nej khoom nrhiav ces nej nrhiav rau nej na, yog nej tsis khoom nrhiav no ces tuaj kuv niam mas nrhiav rau nej los tau thiab. Ces kuv niam cov tshuaj no mas tsis yog hais tias muab ntau npaum no, tsis yog hais tias muab yus mam pais nrhiav muag na, yus mam pais yos muag na, tsis yog ntawd na. Lawv yeej hais los ces kuv niam mam muab mus rau lawv xwb na ces cov no cov nceb koj diav, cov nceb koj diav no kuv tham qhia nej na, cov nceb koj diav no mas tus paub kuj paub na, tus paub kuj paub lawm tab sis tus tsis paub no ces kuj tsis tau paub, tab sis mas cov nceb koj diav no mas tub ntaus kuv kheev haus na, kuv kheev haus na, cov nceb koj diav no zoo na. Yog tias yuav ib tug neeg uas zoo li peb cov no mas nws tsis muaj mob tsi yom, tab sis mas tej thaum uas zoo li yus pheej sab sab, zoo li yus pheej tsis sab sab, zoo li pheej tsis nquag na yom, pheej mob ub mob no, tsis mob tsis muaj ib qho tseem ceeb na yom, ces cov no haus na, haus ces ib ce sib tub na, cov nceb koj diav ne. Nceb kos diav no haus ces ib ce sib tuaj na. Tab sis mas yog dhau ntawm cov nceb kos diav no lawm no ces twb tau leej twg muaj a kas mob siab na, mob siab, mob siab thiab ib ces mob siab na, ob tuaj ces ntshav qab zib ntshav siab na, ntshav qab zib ntshav siab thiab. Cov no ces kuv kheev muab rau lawv haus lawv Kuv kheev muab rau lawv haus ces lawv rov qab tuaj yuav ntxiv na. Tsis paub tias xyov lawv haus lawv li cas lawm tab sis mas lawv kheev muab, yus muab ib zaug tab sis thaum xub thawj mas kuv kheev muab rau lawv ntau ces kuv pub xwb. Koj pub tsis ntau na, pub li uas peb plaub lub peb plaub lub li qhov kuv tuav na. Ces lawv coj mus haus ces lawv rov qab tuaj yuav tom qab ntxiv na. Mas twb tau kuv kheev pub rau cov mob ntshav siab na, ntshav siab thiab uas cov uas mob es, mob lawv tias mob siab na es nws nyob es nws pheej cia daj ntseg na, cov cia mob siab pheej cia daj ntseg na. Cov no kuv kheev muab rau tab sis mas kuv kheev muab yav tas los kuv pub ces lawv tom qab lawv mam tuaj yuav. Ces cov nceb na, cov nceb na, qhia pub rau nej na, qhia pub rau nej, yog leej twg pom ces nej mus nrhiav rau nej haus na. Ho yog tias leej twg uas tsis khoom pais nrhiav los hu tuaj kuv niam na. Cov nceb no mas kuv tsis dag, cov nceb no zoo tshuaj na, tab sis mas raws li uas npaum li xav lawv qhau xab nas mas lawv tias zoo 12 yam diam no, zoo ntau yam na. Raws li npaum li xav lawv qhau xab nas na, tab sis mas xab phob ntawm kuv no ces kuv sim rau uas cov mob siab thiab sim rau cov mob ntshav qab zib na. Cov no ces yeej zoo tiag na, cov no zoo tiag na. Kuv tsis paub tias tham lus tas los tsis paub tias puas zoo tu qab hlo na yom, puas zoo tu qab hlo tab sis mas thaum lawv haus cov no ces lawv hais tias lawv zoo tshaj qub deb lawm no na. Tab sis mas tsis tau khoom ces tsis tau nug lawv tias puas tu qab tiag yom, tab sis mas lawv tias zoo tshaj qub deb. Zoo los ntau, lawv tus kheej lawv haus cov no ces lawv zoo los ntau na. Cov nceb no mas yog ib co uas kuv twb sim thiab, kuv twb sim cov nceb no yog ib co uas kuv ntseeg kuv tus kheej tias kuv hav phum zoo na. Muaj ib zaug kuv pais txom txom ntse yom, kuv cia li ua pob ua xua rau ib ce na, ua xua tau ntshe twb ntau hli na, tsis zoo kuv los haus cov nceb no ces cia li zoo thiab na. Ces kuv ntaus nqi hais tias tej zaum cov dej ntawd muaj khe mis, cov dej muaj khe mis ces koj haus mus ces koj lub cev nws ua hauj lwm tsis zoo na yom, ces koj haus cov nceb no mus ces ua rau koj lub cev ua hauj lwm zoo rau qhov tias txhob lam cov neeg uas ua xua no mas nws lub cev ua hauj lwm tsis zoo los yog daim siab ua hauj lwm tsis zoo na yom, ces thiaj ua rau ua xua. Ces kuv haus cov nceb no pais ces cov xua ntawd nqig na, xua ntawd nqig ces zoo na. Ces tias peb mus txom ntse mas qhov tseem ceeb mas qhov mus txom ntse ua xua no mas peb mus txom ntse ze uas lawv lub uas, txom ntse ze lawv lub uas qhov kub no, txom ntse ze lawv lub qhov kub ces tej zaum lawv ua kub pem hauv ces lawv tso cov khe mis los ntau na, tso khe mis los ntau ces tej zaum mus raug cov khe mis ua kub na, raug cov khe mis ua kub ntawd ces kuv thiaj li ua xua, ntshe ua xua ntau hli os, ua xua ntau hli na. Ua xua ntau hli ces txog kawg los haus cov nceb no ces kuj ua rau cov xua ntawd nqig na. Ces yog leej twg raug khe mis na, twg raug khe mis ces neb na nej mus sim cov no na, cov nceb na, nceb kos diav na, peb Hmoob hu nceb kos diav na. Ho lus Nplog ces lus hu tias hev lis cij na, lis cij los lis cwj no tes hev lis cwj, lis cwj na. Ces neb na nej no yog leej twg uas muaj a kas raug khe mis, xab phaub xam khe mis na, xam khe mis ces nej mus uas muab cov no haus ces zoo na, xam khe mis na. Cov no kuv ib nyuag hav, nyuag hav, yog leej twg raug ces sim na, sim thiaj paub na.